Adi pamargan Ida sugra abdi bakula, mangda titiang nénten kakeneng antuk upadrawa, sira sané kakeneng Brahmana Indra Siwa Danu. Ning awin liané, Tut. Ning awin liané. Mapan Ida Brahmana putra gelar sané kabaos Tri Brahmana masih punya kelawan bakti. Catur pariksa asta brata putri mawak Brahmana kaputus. Uning Ida Kapining sané kabaos Sad Anu Darsana. Sad Anu Darsana. Sad itu nah. Anu itu sing tawang, sing tepuk. Darsana pengelung. Oh. Absent. Satu. Nomor dua. Nomor telu. Nomor telu. Jaro. Nomor empat. Wiadi. Nomor lima. Duka. Nomor enam. Dosa. Ah, gitu. Ah, gitu. Ida Brahmana Putra. Mapan patuh guna rasa. Nah. Suka duka sama kerja. Suka duka sama kerja. Patuh guna jelé melah, eh? Sing jengkal Ida Wija tak juara Ida tepén tekén liang, eh? Sing ja sebab Ida bakal tepén tekén kepéloh. Laba alaba jaya ajaya. Ratu saja. Cara madagang, eh? Sing jengkal maan bati gedé. Sing ja ngeling bakal kelang kebuah. Oh. Mapan wikan Ida ngalap kapitresnan i panjak. Panjaké masih tanah deh. Subakti. Né ngawin. Né ngawin liang. Banyak semangat. Banyak semangat. Sekaa gong pang semangat. Pang ya demen. Kalau aja kecak. Oke. Cak. John Story pertama, cak, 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 cak. Nice. Cara kuluk ngalih katik saté. Sing itu. Pang semangat, ada yang di, ada yang di. Tepuk tangan buat sekarang. Biar sesek begini kan dia. Harus cucuk. Amin. Muncul bang, kan? Ini bang, bang, bang. Nah. Tepuk tangan ya, Bos. Né kéné-kéné ajak lincah, jeg jamal. Tuh, ajak. Awang dini buis ni. Hah? Awang dini buis ni. Ini anu buis bet. Tadi penonton ane sepuluh kali kaca. Nah. Jauhnya, jauhnya. Bang Mocino, Karyo Ibu. Jadi lelen. Ané di belakang bareng ngecak. Nah. Ané dajang-dajang ané bareng ngecak. Yo. Sing ngitung cenik kelih dua wayang, jak jak. Saya ke ibu-ibu PKK sareng. Dané jero mangku sareng. Aku nyari ini bareng. Masa bumi hujan-hujan kéné, iya. Pan stres, pan seneng. Cuak. Eh, yén bin mani, banyak mangan, coba kan lagu dia, ini, Pak, mau dan, itu kecap, ngejak, ngejak, nyén sing ada barang. Siap, ulang deh, Bok. Ayo, jadi, jadi, jadi. Nah, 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 nah. Kalau sekolah lawan anak-anak nih, oh, PKK harus lebih semangat. Oh, karena kedudukan wanita lebih tinggi daripada lelaki. Nah, cak, kalau panis kita berarti lebih rendah kedudukan wanita daripada lelaki. Cak. Oh, orang dia ngecak, cak. Orang ngecak kerau. Oh, mas, sekarang. Terus kan gua ngecak. Tepuk tangan, Bos. Buat Bos. Gandong yang gaé. Cuk, cuk. Cik, cik. Cok, cok. Cek, cek. Kéto semangat, Dot. Eh, listrikné mati. Lek kasih batang dia. Pang ngantos listrik idup, pang kéto klés baton-baton, ah. Pang semangat, kéto. Jawab, ya semangat. Jawab, ya mati, listrikné jawab, idup, aku harus tetap semangat. Nah. Jani mau idup listrik mau benar tak? Pang kasih lagi klés, atau klés, ya. Harus raga semangat. Sing dadi ocem. Sing dadi ocem. Yén cukup raga semangat, yén cukup raga nyak, kéné kelawané kidung. Nah, né imun tubuhé. Né. Sangkal nguling nu lelingsir-lelingsir kayang jani karena. Awang né. Apa mawinan di jeroan misi mécan-mécan? Apa mawinan itu? Leh, cetawang dia to nak matajen. Lo. Apa kesuksmaan itu? Apa suksmané? Matajen taluh lagi jeroan. Ané kalah ia milu kedék, ané menang ia milu kedék. Oké, Bu. Suka duka sama kerja labo-labo jaya wajaya. Bangké itu semangaté. Bangké. Kalah sing ada kalah. Eh, tepuk dina kalah matajen taluh di jeroan kejaba ngamuk. Sing deh. Itu apa aja ini kalau bisa, kalau bisa. Ya. Bahwa ini begitu, raga yang anggap ya kamu. Kenapa? Ya. Ya. Wah, ya, ya, kembali ke bahan. Ika lapo dia ini ke Sebali, cara ngaduk unduk itu. Kan yang penting, yen montos kan. Tuh, madan nak masolah, bedag sing dawang. Masolah. Masolah. Apa nak masolah tu? Masolah. Ngerti? Malaksana tu madan masolah. Oke. Kadén di dua mben lebih tengah. Kadén di dua mben nyinyir lima, kan? Oke, tu. Masolah tu mula uling dasar ring ati. Menikmati seni gitu. Patut seni itu dinikmati, bukan harus dengan kehalusan rasa, harus dengan budi pekerti, sebab seni itu pancama weda, anggona nyongyang buta kala pangganti dewa. Wah, orang ketemu ngono dah. Tuh, anggon carana nyongyang di buta kala. Ngenang mudian pedampian di natar pura. Nak mabalik. Jodoh. Wah, carana mudian. Bareng nyongyang buta kala pangganti dewa. Pidato upasaksi, salah nih. Oh. Ada upacara. Né mara nak jejeh ke Betara mula. Kan bani sing orang. Sing cara sing beli ya. Maksud ci, ya? Beli sing bani pesu, bakat Betara, beli sing bani pesu. Jejeh makada. Jejeh makada. Yén pun nak takut kén Ida Betara kabéh, betulung sami melinggo. Sing mungkin panjakné bakal ulam. Yén Ida medalna manut mungguh kén Siwa Tatwa. Ning ranang ada sasab brana to apa? Aning ranang sasab brana to apa? Gréng to apa? Apa ngawénang? Sangkaning patemon sira Batari Durga lawan Sang Hyang Kala. Ulian patemon itu ngranang. Ada sasab mrana, ada gering. Apa anu? Banyak, banyak mawali kekuatan Triloka, eh. Kadén Sang Hyang Widi Semaya, Ida Nana. Ida Sang Hyang Tri Semaya. Sang Hyang Wisnu dadi telék, nah. Sang Hyang Brahma dadi topéng bang, Sang Hyang Iswara dadi barong suari. Né bakal nyupat malapetaka jagat. Né nyupat lara rogan bumi, bangda kanti matemu, ulian matemu né bangda sasab mrana. Somya lantas Ida Betara Kala Durga dadi Siwa. Nah. Somya Ida Déwi Durga dadi Uma Déwi. Ada kerta bumi, jani keketéwé sing dadi medal. Barong suari sampun medal. Anggo masih penguluh dika cara satuan, ya. I bena demen madarma agama, inget masih madarma negara. Kénkén pawecangan sang praga yang pemerintah, patut masih kubur, do betul lawan. Yén cara jani, mamang gedé, patut nganggo masker, sing dadi jual. Sampun nganggo patut éling. Awin titiang nunas mangkin ring ajeng semeton sami sané wénten ring sejebag jagat Semanggi. Dados ngambil foto sakémaon sampun ngupload ring media. Anggén dukungan pribadi. Oh, kéné pamedal Ida Betara di pasti Semanggi Puspa Liwah. Nuwun kok. Maling-maling raga bisi live streaming, live media. To ning ranang raga melanggar aturan. To sing madarma negara adané. Dadi raga madarma agama, inget masih darma negara. Awinan cara pamargan itu, Brahmana Putra, pamekaran, awinan beli demen, baik, orang tua. Jo beli ngalih bumi cara jani Déwa. Wah. Kéné. Mana ngatur ngayah dini di Subali, peh Déwa Ratu. Gemuk. Gemuk. Né punyan gedang ajak punyan biu né cek di dealer Daihatsu malih, né. Dealer Daihatsu itu maksudnya? Si Ayla. Ayla. Ayla yu. Ya, kocok itu kocok. Yén monto lén penyanggra mara neked, rejeno dini lén. Wah, mara neked, beli dini teka PKK ngaba kopi. Tuh, siapa nang balik teka ben si PKK ngaba jaja, teka ngaba nasi. Men, mau kibang betul teka PKK ben si. Man? Nah. Itu semangat, nah, itu semangat, mawin. Orang ngalih gula. Berapa dah? Oh, nggak ya sih. Gula Jepang. Apa? Gula Jepang. Gula Jepang. Nah, ngalih gula Jepang paling beli. Déwa Ratu, 250 ping kuala ngaroling kelod jalané misi tuncet, jantung cadas copot angkat mawélan lima ada. Yén sing kéto, Orang ngalih gula Jepang di Semali. Oké, oké. Paling di jalan. Oh. Ada nak bajang ke takon. Kénkén, Pak. Aéng saklek pesaut. Kénkén. Gé, gé. Dija nika wénten nak modal, gé. Mesaut nak bajang. Kénkén, Pak. Di pura, Pak. Men beli betakon sing kena, men lo. Dija, dija ya kena ngodal siapa di pura, di lengah. Kénkén. Gé, gé. Dija ada calonarang. Jun. Itu pada kena ngodal. Dija ada calonarang, gé. Di setin, dan ini kita. Ada ibu-ibu ketakuan. Dan bandar, pandai marono. Bu, dija nika pura Jemeng di Semali. Nika, Pak, di Pengkol kan lurus. Ijo to béngkol lurus. Kéto, Bang. Yén nyak lurus, kemu sih yang beringin ketubruk. Ini kena to béngkol lurus. Yang kejalan bingung. Bingung ya. Mara neked. Aduh, aduh, Pak. Kongos jatuhan. Mengajaran lah. Mengajaran. Baik, boleh luar, luar, Kak. Kongos jatuhan. Bukan lor, pengajaran. Bukan lor, boyong. Tapi ini cek suwung, cek. Sing ada nyén montor, sing ada misi abesik. Dina belum itu. Ganti, cek. Harus sigap. Oh, harus sigap. Sigap, sing dadi raga. Ternyata batis cah sesek, Bu. Misalnya kenapa itu? Oke. Né mapan ada cai kelawan beli bukan ini. Wah, sing jenai. Oh. Mapan né gumi suba lemeng. Ida Brahmana Putra tunas. Wah, sing jenai. Mapan gumi suba lemeng. Ida. Hah? Ceritané jenai ya. Gumi suba lemeng. Oke, so. Oh iya, aduh, Brahmana Putra tunas. Padahal, Pak Luwuh Cokor Ida tunas. Luar sampun nénten Ratu titiang puri dagdag. Durus, durus. Dah, Ratu. Tangkilang itu, tangkilang itu. Hah? Tangkilang. Tangkilang itu 24. Maksudnya? Tangkilang itu, nah, kilang kan enam. Petang kilang, enam kali empat, 24, ya. Kemudian main apa petang kilang? Tangkil. Eh. Ye. Tangkil. Tangkil. Apa yang dane, bro? Oh, iya. Mustahil. Hei. Ih. Dia, dia, yang bandit. Ini lemang. Ternyata badak itu sebenarnya. Wong tuh ketakuan punya. Bisa nih takut. Ternyata si Keke di tengah Keke. Cara nak kuat cekeh tuh. Bang Dwi ngalah kasih.